baka may babagsakan doon. Nasiikot. Dumi ng tubig eh. Baka ka mo na maigi yan dyan. Basa ito. Hindi, kakalas ka na mamaya. Yeah, ready to get wet. Init. Sinulit eh. Yan na, isang ikot lang. Ayo. Ayun lang yun. Yan lang yun. Basa lang talaga tayo. Pabasa ka lang.